ʻEiki, ko e ʻofa laʻā, Fakafetaʻi ʻe Sīsū, ha taha pehē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlo ha taha ongoʻi masiva, maʻu maʻa e koloa ne tupu mo ia. Fakafetaʻi ʻe Sīsū, ha taha pehē. fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, toe fakatūʻuta lelei kitautolu ʻi he pongipongi ko eni. Pea tau fakakakato ʻetau fakafāmili ʻi he pongipongi ko eni. Kole pē ke mou meʻa pē ʻi lalo, tau hiva ʻi he himi ko eni, ʻa ia ʻe tataki pē heʻetau meʻalea, 540 ʻo e himi. Te u lau atu pē, pea veesi ʻuluaki pea tau hiva hohoko mai pē ai he ngaahi veesi te u lau atu ʻi he 540 ʻo e himi. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, ʻe nofo langilangiʻia ʻa loto ʻe hau. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ʻe tafe au, ko e ivi ʻo e Lami. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau ʻAlo. ʻO fou he ʻū mamahi, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Lau atu ʻa e taha ʻo e ngaahi Saame manako ʻo e pekia, Soane Molini Tonga Havili. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ki he ngaahi toafa laumūkomuka, ʻoku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ko hono toafa pē. ʻIo, neongo ke te ʻalu ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai hoku ʻao ha tēpile, ʻi hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Ka ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he vāhenga, pea mo e ʻEiki. Fakatapu foki kia Sefana pea mo houʻeiki. Tapu ki he feahu, kia Keovina. Pehē ʻa e fakatapu kia Luisa kae ʻumaʻā ʻa e loto fale ko ia ʻo Sione pea mo Pauline Havili. ʻOatu atu foki e fakatapu ʻi he ope kia Lupeti mo ʻAfa, pea mo kinautolu kotoa pē ʻi Tonga. Pehē fakatapu ki he fakafofonga ʻulumotuʻa, kia Soni. Kae ʻumaʻā Lilio pea mo kinautolu e ngaahi faʻē ʻoku nau ʻi heni. Pea kia Liveti. Pea mo kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou ʻi heni ke tau fakakakato ʻetau lotu fāmili fakaʻosi ʻi he pongipongi ko eni. Pea mo e faʻē, ko e tuofefine, ko e kui, ko e kaungā fononga fita. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai hotau faingamālie ke tau taʻimālie ʻi heʻene moʻui. I'd like to acknowledge Kelvina, Jasmine, and also those of you who don't speak or understand the Tongan language. And I pray that whatever I share with you, that those, especially our children, grandchildren, and those of you who grew up here in Australia or overseas. ʻOku ou fie fai pē ha poupou mei he Saame ko eni 23. I am going to share with you from Psalm 23, a psalm of David, a very, very well-known psalm, and which is one of Soana's favorite text from the Bible. He veesi, ʻoku pehē ʻe he veesi, ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē kia koe. He ko koe ʻoku ma feohi, pea ko siʻo tokotoko mo e ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. ʻI Tonga, ko e meʻa ʻoku mahino ko e setuata fale ʻoku fakahinohino ki ai ʻa e anga tā ko ia ʻo e fakahaʻele ko e putu. Pea ʻoku ʻuhinga ʻa hono tā, ko e ʻilonga pē kau setuata ko ia ʻoku nau poto mo taukei, ʻoku tomuʻa tā ʻe taha e fafangu, tā ʻe ua, tā ʻe tolu, pea tā holo ua leva, ʻo nima e foʻi tā. ʻA ia ʻoku ʻuhinga, ʻoku hangē ko ia ʻoku ʻasi he Saame, hono 90 e Saame te mou fanongo ki ai ʻanai, ʻi he taimi ko ia ʻo e lotu mo e malaʻi ʻo e pekia, ʻe lau e Saame pea te mou fakatokangaʻi e Saame 90 ʻoku pehē ai: Hako ʻo ʻĀtama foki mai, tā holo ua leva. ʻOku ʻuhinga pehē. Pea ʻoku kau mo tautolu ki he ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻe niʻihi. ʻOku tā ʻikai ke pehē ia, ʻikai ke muimui ia ki ai. ʻa ia ʻoku ʻilonga ʻa e taimi ko ia. Ko ʻetau ʻi heni ʻatautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku tau ʻiloʻilo pau ʻa e Saame hono 90. Soana, ko e hako ʻo ʻĀtama foki mai. Pea ʻoku ʻuhinga he naʻe ʻilo, pea tui, pea falala, pea moʻui ʻaki ʻe Soana ʻa e ʻOtua, pea ko ʻene tō ko eni, pe ko ʻene pekia ko eni, ko e foki ia ki heʻetau Tamai Hēvani. ʻO hangē ko e lau ko ia ʻa e Saame 90, ki he hako ʻo ʻĀtama foki mai. Ko e fakalotolahi ia ʻoku fai kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ko e tokotaha tauhi sipi ʻo hangē ko ia ko Tēvita, ko e tokotaha ko ia, ko e tokotaha ʻoku taukei, pea ʻoku ʻi ai ʻa ʻene nāunau ʻoku fai ʻaki ʻa ʻene tauhi sipi. Ko e taha, pe ko e niʻihi ko ia ʻo ʻene nāunau, ʻoku ʻi ai ʻa hono tokotoko. Pea ʻoku mou ʻilo moutolu e tokotoko, ko e vaʻakau ʻoku lōloa, pea ngaofe ʻi he muiʻi tokotoko. Pea ʻoku ʻi ai leva, pea mo ʻene vaʻakau, ko e vaʻakau ia ʻoku ne fepaki ʻaki pea mo e fili, ko e pea, pea mo e laione. Ko ia ʻoku ne fai ʻaki ʻa e fetaulaki pea mo e fili. Pea ko e Soana ʻi he pongipongi ni, ko ʻetau koloaʻia, he naʻe ʻi ai ʻa e tokotoko, pea mo e ʻakau ʻa e tauhi sipi, naʻa ne ngāueʻaki ʻo hangē ko ia, ko ʻetau fanongo ki hono ngaahi talanoa mo hono ngaahi ongoongo. Naʻa ne hoko ko e tokotaha tauhi ʻo aʻu kiate kinautolu ʻa hono fanga fototehina, naʻa ne hanga ʻo tokangaʻi mo tauhi ʻa kinautolu. ʻA ia ko e ʻalu ʻo aʻu ki he taimi ʻoku nau ō ʻo ʻeva ʻi Nukuʻalofa, ʻoku nau unga kotoa hangē ko e fakamatala ko ia naʻe fai kia Soana. Koeʻuhi, ko ia ʻa e tokotaha naʻe tauhi, pea naʻa ne hanga ʻo ʻoange ʻa e loto lahi, pea ʻoange ʻa e falala, pea ʻoange ʻa e ʻamanaki, pea ʻoange mo e tuʻamelie ki hono fanga kiʻi fototehina ʻi he taimi ʻoku nau foua ha faʻahinga feituʻu pē, ʻi ha faʻahinga taimi pē. Ko e lea mālie ʻo hangē ko e Saame naʻa tau fanongo ki ai, ki he hamusi, ngāueʻaki he liliu Tohi Tapu ki he hamusi. Ko e lea ia ʻoku ngāueʻaki ki he hanga ʻe Tēvita ʻo hamusi ʻa ʻene sipi mei he ngutu ʻo e laione, pe ko e ulofi, pe ko e hā e monumanu fekai, ʻoku ke hamusi au. Ko e lea ia ʻoku fai ʻe he fatu Saame ki he hanga ʻe he tauhi sipi ʻo hamusi ʻa ʻene sipi mei he faingataʻa ʻoku ʻaofia ke kātekina ia. Pea ʻi he pongipongi ko eni ʻoku tau ako mei he Saame ki he hamusi ʻe he ʻOtua ʻa kitautolu, pea ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo hamusi ʻa Soana mei he ngutu ʻo e mate. ʻI heʻene pehē ʻoku ʻikai ai ke siva ʻetau ʻamanaki, ka ʻoku mahino ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku tau tuʻamelie ki ai. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki ki he fakatauʻatāina, pe ko e ikuna ʻi he folofola, ko e lea Hepelū ʻoku ʻuhinga tatau ki hono tukuange fakatauʻatāina ʻo ʻIsileli mei ʻIsipite. ʻoku ʻoange ʻa e tauʻatāina ko ia mei he pōpula. Pea ko e lea tatau ʻoku ngāueʻaki kapau ko ha moʻua, ʻoku ngāueʻaki ʻe kinautolu ʻa e kau tauhi tohi, pe ʻoku ngāueʻaki ʻe kinautolu ʻa e kau tauhi paʻanga. Ko e taimi ko ia kuo totongi ange ai ha moʻua paʻanga, pea ko ʻene lava ko ia, ʻoku ngāueʻaki e foʻi lea tatau mo ia ʻoku ngāue ki he fakatauʻatāina ko ia mei ʻIsipite, ki he foʻi lea tatau ʻoku ngāueʻaki ki he totongi ʻosi ʻo e moʻua. Pea ʻikai ke ngata ai, ka kapau ʻoku ʻi ai ha pōpula, kapau ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga ko eni naʻe ʻi ai ko ia ʻa Sīsū ʻi he nofo ko ia ʻi hono kalusefai, pea hili ha ngāue lahi pe ko ha langa, pea pehē leva ʻe he tufunga, kuo ʻosi, kuo lava. ʻA ia naʻe puʻaki ʻe Sīsū ko ē mei he kolosi, kuo ʻosi, kuo lava. Ko e lea tatau ʻoku ngāueʻaki he fakatauʻatāina mei he pōpula, ko e lea tatau ʻoku ngāueʻaki mei he totongi mo e huhuʻi ko ia ʻo e moʻua, ko e lea tatau ʻoku ngāueʻaki ki he kakato mo e ikuna, ʻo hangē ko ia naʻe puʻaki mei he kolosi, kuo ʻosi, kuo lava. Ki he kiʻi ʻofefine ko ia ʻo Soana, loto lahi. Koeʻuhi, ko e meʻa ia ʻoku tau ngāue ko ia ki ai, pe ko e pusiaki ʻa Soana, ʻoku ui ʻa e ʻOtua ke foki mai. Pea ʻoku ne fai e fakatauʻatāina, pea ʻoku ne fai e totongi huhuʻi, pea ʻoku ne fai ʻa e ikuna, fakaikunaʻi ʻo hangē ko ia ko ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni. Ka koeʻuhi ko ʻetau fakafāmili ʻa kitautolu ʻoku mahuʻinga pē ke tau ʻilo ʻa e ngāue ko ia ʻoku fai mo ʻetau hoko atu ki heʻetau fakafāmili. I just want to share with you, and excuse my English, but I would like to try my best about what I've just shared. The Hebrew word used for when the Israelites were freed from Egypt, liberation or freedom. It is exactly the same Hebrew word that they use when the accounts or the debts have all been paid, or when a building was built, when the building is done, and when there is a great job or responsibilities were fully performed or completed. It is exactly the same word that Jesus used from the cross. It is finished and completion. Today we are here, we witness that life does not end here. Mou ʻilo pē, those of you who were in Tonga or even here, the wasps, ko e kiʻi hone, pe ko e pī, pe ko e molokau, ʻoku ʻi ai hono kiʻi meʻa huhu. There is a sting. ʻI he meʻa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau toʻo ai ʻe tautolu ʻa e kiʻi meʻa huhu ko ia ʻo e kiʻi ʻinisēkite, pea ʻoku ʻikai ke tau toe manavahē tautolu ki ai. Toki hala kaka holo e kiʻi hone, pe ko e kiʻi pī ko ia, pe ko e kiʻi ʻinisēkite ko ia ʻia tautolu, pe ko e kiʻi molokau. Koeʻuhi kuo toʻo ʻe kita e kiʻi meʻa huhu, pea toki faʻiteliha e kaka holo, ʻoku ʻikai ke tau toe manavahē tautolu. Ko e meʻa tatau ʻoku lea ki ai ʻa Paula ʻi he tohi Kolinitō, ne pehē mai, Mate, ko fē ʻa ho huhuna? Ko fē ho meʻa huhu? Where is thy sting, according to Saint Paul in Corinthians? Where is thy sting? Ko fē ho meʻa huhu? When you pull the sting from the insect, whether it's a wasp or a bee or a centipede, and you no longer fear or afraid because you have pulled the sting. Likewise, death. Jesus being resurrected means that he has pulled the sting of death. Hoko e toetuʻu ko ia ʻa Sīsū, kuo ne toʻo e meʻa huhu ko ia ʻa e mate, pea ʻomi ai kia koe mo au ʻa e ʻamanaki, pea mo e tuʻamelie. ʻOku pehē ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Soana, he naʻe fou pehē pē ʻa Sīsū ʻi heʻene ʻi māmani, naʻe pau ke ne pekia kae lava ke ne toetuʻu. Ko ʻetau hia, naʻe ʻuhinga ʻene pekia. Ka ko hono fakamoʻui ʻo tautolu, naʻa tau toki fakapapauʻi kuo lava hotau fakamoʻui pea ʻomi ʻa e palōmesi, hangē ko ia ko e lau ko eni ʻa e Saame, ko ho tokotoko mo ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Pea neongo ʻeku fononga ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa mate, heʻikai, heʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Hā e meʻa te tau toe loto siʻi ai he taimi ʻoku tau fetaulaki ai pea mo e faʻahinga faingataʻa pehē ni? ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu, ko e hala ia, ko ia pē ʻa e founga ʻoku tau fononga ai ko ia ʻi he moʻui. Fāmili, maybe, faingamālie ko eni, te u ʻoatu ʻa e tafaʻaki ia ko ia ʻa Sione ki Nukunú. Ha taha ʻi he mau kalokalo mai ʻa Luisa. ʻI heʻene meʻa ka ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi pē moutolu ʻa Pōlini. Koeʻuhi ko tautolu ʻoku ʻi heni, ke mahino ʻa e tuʻunga ko ia, pea mo e anga ko ia ʻo e fāmili, mo e anga ʻo ʻetau fekauʻaki. Ko e faʻē ko ia ʻa Sione, ko Tuʻifua. Pea ko Tuʻifua, ko e ʻofefine lahi taha ia ʻo Molitoni Sihoi Fīnau, pea mo Kaulamusu Fīnau. Pea ko e lahi taha ʻa Tuʻifua. Pea naʻe ʻi ai ʻa e fototehina fefine ʻe ua ʻo Tuʻifua, ʻa ia ko Kalesita Mafi, pea mo Fane. Ko kinautolu ia fafine. Pea naʻe ʻi ai leva pea mo e mātuʻa tangata, ka naʻe lahi lela pē ʻa Tuʻifua ia. ʻA ia ko e lahi taha ʻiate kinautolu tangata, ko Lupeti. Tupu ai e motuʻa ko eni. Pea ʻi ai pea mo hono ngaahi fototehina, ʻa ia ko Leilua. ʻOku ʻi heni fanga makapuna ʻo Leilua. Pea ʻi ai pea mo Tomu Teau, ʻoku ʻi heni, pea mo ʻene fānau. Pea ʻi ai pea mo Tausinga, ʻoku ʻi heni mo ʻene fanga makapuna ʻaʻana. Pea naʻe toe tokolahi pē, ʻikai ke mau lave ʻe mautolu he ko e tokotaha ni, ko e tokotaha naʻe hangē ha superstar he taimi ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke lava ke fakamāʻopoʻopo mai ʻe au ia ʻa e. Ka ko e lave pē eni au ki he kiʻi loto fale ko ia. ʻA ia ko Tuʻifua, lahi taha ia ʻi he kau fafine, pea ko ia pē ia naʻe mali, ko e toenga hono ongo foto tehina, naʻe ʻikai te na mali kinaua. ʻI he meʻa. Naʻa nofo pē naua ʻo aʻu ki heʻena pekia. Pea ʻoku ʻikai ke tau ofo tautolu ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Soana, he naʻe tokolahi pē ʻa kinautolu ia ʻi he fāmili, naʻa nau nofo pē ʻo ʻikai te nau mali ʻa kinautolu. ʻI ai pē meʻa naʻa nau tui ki ai, neongo naʻe ʻi ai e faingamālie ke nau mali, ka naʻe ʻi ai pē moʻoni naʻa nau manako ki ai, pea naʻa nau nofo pē ki ai ʻo tauhi, pea nau nofo ʻo moʻui ʻaki pē ʻa e anga ko ia ʻo ʻenau tuʻunga moʻui. Ko e konga ko ia kia ʻAlatini, ʻikai ke u fie fakamatala fakaikiiki atu ʻi ʻUlumotuʻa, kapau ʻoku ʻi ai ha faingamālie, ke fakamatala mai ʻa ʻAlatini pea mo kimoutolu ʻi heʻene tuʻu, pea tau toki foki leva ki he fanga fototehina mo e fanga tuofāfine ko ia ʻo Sione ʻi he meʻa. Ka ko e tau ʻalu pē ki ai, ke tau fanongo mo mahino ki heʻetau fānau ʻoku ʻi heni. ʻEletā ʻAlatini Havili. Naʻe fanauʻi ia ʻi Fisi, ʻOvoloma, pea mo hono teina tokoua, Taniela Tonu, Uiliame Fehoko. Naʻe ʻi ai mo hona tuofefine ko Kalolaine. Ko Tēvita Havili eni, Tēvita ʻAlatini Havili eni, naʻe mau hoa ki he mehikitanga ko ia ʻo e faifekau, kia Sela Tuʻifua Havili. ʻOku ʻi ai pē ʻa e, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fānau ʻa Taniela Tonu. ʻOku ʻi ai pē fānau ʻi Fisi, fānau ʻi Tonga. Pea ko e fānau ʻa e tangata ko ē ko Vili Fisi, ko Vili Fehoko. ʻOku nau nofo ʻAmelika kinautolu mo Nuʻusila. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe lava mai. Fānau ʻa Kalolaine, nau nofo Fisi pē mo. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fotu mai ʻi he meʻa fakaʻikaiʻi. Mahalo ko e hisitōlia pē ia ʻoku ou fakamatala ai. Mālō. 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 Ko e fānau ko ia ʻa ʻAlatini pea mo Tuʻifua, ʻa ia ko e fānau ki ai. Kae kimuʻa naʻa ku lave ki ai, pea mo ʻikai ke lave mai meʻa ka tau ʻofa kitautolu ka pōlingi, tau pē ia ke tau lave ki ai. Ki he faʻē ko eni ʻa Soana pea mo Luisa, kae ʻumaʻā Lupeti pea mo ʻAfa, ʻi heʻene tuʻu. ʻA ia ko Pōlini, ko e fefine ia mei Fisi. Pea ʻi ai ʻene mātuʻa ʻoku ʻikai ke u lava ʻo lau fakalautelau atu. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻAfa, ʻa ia ko ʻAfa, ko e hingoa ia ʻo e fāmili ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Luisa pea mo Soana mei Fisi. ʻA ia ʻoku ui ki ai ʻa ʻAfa ko eni ʻanautolu. Ko Lupeti ia, ko e ui ia ki he tangataʻeiki ko ē naʻa ku tupu ai au, ʻa Lupeti. Ia meʻa. Ka ko e lahi taha ʻi he fānau, ko Sane, ʻIlai Sane Manusiu. Pea ʻoku ʻi heni pē e fānau ko ia ʻa Sane, pea mo ʻEti, ʻa ia naʻe mali ʻa Sane ia ki ʻAilani, ki he papālangi, pea ʻoku ʻi ai ʻena fānau, ʻa ia ko Michael, pea mo Kelvina, ʻa ia ko ʻetau fahu ia ʻi he pongipongi ko eni, pea mo e ʻaho ko eni. Pea ʻosi ko ia ʻa Sane, pea naʻe hoko leva ʻa Nukonuka. Mali ia pea mo Maka Fīnau, pea ʻoku ʻi heni ʻa e fānau ko ia ʻa Maka pea mo Nukonuka. ʻOku ʻi heni ʻa Sefa mo nautolu. Hiki hake ke mau sio atu ko ia, ko Sefa ē, ko e fānau ia ʻohi ʻe Maka pea mo Nukonuka. Pea hili ko ia ʻa Nukonuka, pea hoko leva ʻa Sione. Pea ko Sione leva ē naʻe mali ko ia pea mo Polini, ʻo ʻi ai e fānau ko e lahi taha eni ʻa Soana. Pea hoko ʻa Lupeti, pea mo ko Luisa ʻoku ʻi heni. Tā ko ā pē kau pehē au ia ʻoku ui ʻo mohe ʻi he meʻa. Pea hoko ʻa Luisa, pea Lupeti leva, pea ko ʻAfa ʻa e siʻisiʻi taha ʻi heʻene tuʻu. Pea ʻosi ko ia ʻa Sione, pea hoko ʻa Tēvita, ʻa ia ko Tēvita eni, ko Lilio ē ʻoku ʻi heni. Pea mo Sonia, pea mo Fisihoi, ʻi heʻena fānau, pea ko e hili ko ia ʻa Tēvita, pea hoko leva ʻa ʻAkanesi. ʻA ia, ko ʻAkanesi ia, haʻana naʻe mali ko ia, pea mo, ʻoku ʻi heni ai ʻa Jasmine, pea naʻa nau ʻi heni ʻanepō, pea mo e toenga ko ia e fānau, Jenny mo Scotty, pea mo kinautolu ʻi he meʻa. Pea mou meʻa ki ai ko Jasmine ia ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ē, ʻa ia ko nautolu. ʻOsi ko ia ʻa ʻAkanesi, pea hoko leva ʻa Kaulamusu. ʻI he meʻa. ʻOku ʻi ai ʻena fānau naʻe mali ia ki Fisi, ʻi he meʻa. ʻOku ʻi ai ʻena taha eni ʻe nautolu. ʻIkai? ʻIkai, kapau ʻoku mou meʻa mai he ope, ko e naʻe hoko ai ʻa Kaulamusu naʻe toki siʻi mālōlō husepāniti, ʻikai ke fuʻu fuoloa mei heni, pea hili ʻa Kaulamusu, pea hoko leva ʻa Tavake. ʻA ia, ko Tavake Sina, ʻoku ʻi heni ai ʻa Soni, pea mo kinautolu. ʻI hena Soni. ʻI hena ko ā pea Soni, ʻi he meʻa. Pea Soni, pea ʻosi ko ia, ʻikai ke toe fakalau, te lau atu e fānau. Pea ʻosi pē ko ia Soni, pea ʻa Tavake, pea ko e siʻisiʻi taha ʻa Siaosi. ʻA ia, ko Siaosi ia naʻe mali pea mo ʻUmu, pea ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ʻoku na lava mai, pe ʻikai hena taha mei he fānau ko ia ʻa Siaosi ʻi he meʻa. Pea naʻe ʻalu ʻa Liveti ʻo ʻave ʻo fakatokolahi ki he fānau, pea ki Kolomotuʻa, pea naʻe tokoni lahi ʻa Liveti ʻi heʻenau ʻi ai. Pea mo e ngaahi fānau ohi kehekehe ʻikai ke u toe fuʻu lave atu ki ai, ka ko e anga ia ʻo e mape ki he anga ʻetau tokanga ko ē ki ai. ʻI he veesi 5 ko e Saame naʻa ku lave ki ai, ʻoku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Pea kuo ke pani lolo hoku ʻulu, pea ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Vave pē koeʻuhi kuo vave ʻetau taimi. ʻOku lahi pē ngaahi fakamatala ki he anga ko ia ʻo e Saame ko eni, ka ko e taha eni ʻo e ngaahi fakamatala. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala te tau pehē ko e tonu ē kae hala ē. ʻOku hoko kotoa pē ngaahi fakamatala ʻoku nau fekauʻaki ki he tokoni ke mahuʻinga kia tautolu ʻa e ʻuhinga ko ia ʻo e fakamatala. ʻOku ʻalu e tauhi sipi ia, tuku e fanga sipi ha lalo ʻakau, pe ko ha malumalu, pā maka mo e alā meʻa pehē. ʻAlu ki he toafa ko ē ʻoku fakasio ki he toafa ko ē ʻoku lau maʻuiʻui. Pea ʻalu leva ia, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi ngata e toafa, ko e fanga kiʻi ngata ia ʻoku iiki. Pea ʻoku ʻalu leva ʻa e tauhi sipi ʻoku tolu e lolo ko ē ʻoku ne ʻalu mo ia. ʻOku ʻi ai ʻene lolo, ko e lolo ʻoku pani ʻaki e ʻulu e sipi ke ʻoua naʻa tahaʻi he laʻā. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e lolo ʻe taha ʻoku pōpōki ʻaki e ngaahi mamulumulu mo hono ngaahi kafo ko ʻoʻona. Pea ʻoku ʻi ai leva mo ʻene lolo ʻaʻana ʻe taha. Ko e lolo ko ia, ko e lolo ia ʻoku ʻalu, ko e fanga kiʻi tafu, pe ko e fanga kiʻi luo ko ē ʻoku ʻi ai ko ē sipi, ʻoku ʻalu ia huaʻi ki ai e fanga kiʻi lolo ko eni. Ki he fanga kiʻi luo ko ia. Pea ko e aʻu ko ia pea ʻoku ʻikai ke toe lava e fanga kiʻi ngata ia, ne nofo he tafu, hono tafu pe ko e luo, ko ʻene ʻasi hake pē ʻoku heke hifo he ngāue ʻa e lolo ko eni. ʻOku pehē, taha ia e ngaahi fakamatala, ʻoku pehē, ʻa e pehē ko ē, ʻoku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile. ʻUhinga ke ʻalu ia ko ē e tauhi sipi ʻo lingilingi holo e fanga kiʻi lolo ko eni. Pea ko e lolo ko ia hono tolu, hangē ko ʻeku lave ki ai, ʻoku ʻikai ke saiʻia e sipi ia he nanamu ko ē lolo ko ia. Pea ko ʻene pehē atu pē ko ē sipi, ʻoku nanamu ko ē meʻa pea ko ʻene holomui ko ia ʻi he meʻa ko ē ʻatu hake e fanga kiʻi ngata. Ko ʻenau pehē hake pē, pehē hifo ʻoku ʻikai ke nau lava. He ko ʻenau faʻa pehē hake, ka ʻi ai ha sipi ʻoku ʻalu atu ki ai, ko ʻenau pehē hake pē kuo huhu he sipi ia hono muʻa ihu ko ia, hūfanga he fakatapu ʻo e sipi ʻi he meʻa. Pea ʻoku pehē leva ʻa e lea ko ē ʻa e tauhi sipi, ʻoku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile. Ka ko hoku ngaahi fili ki he fanga kiʻi sipi, ki he fanga kiʻi ngata, hoku ngaahi fili ʻoku nau sio mei hē. ʻIkai ke lava nautolu ʻo fai ha meʻa ki ai. Hao pea moʻui. ʻOku pehē e anga ʻa e ngāue ko ia ʻa e tauhi sipi ʻoku mahuʻinga ʻi heʻene meʻa. Pea ʻoku ne hanga ʻo pani lolo hoku ʻulu pea ne lau leva, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. ʻOku faʻa ngāueʻaki ia ʻe he tauhi sipi, ʻalu atu ko e vaitafe, ʻoku tafe mālohi e vai, ko e vaitafe. Mou ʻilo pē kapau te tau ō ʻo kiʻi ha foʻi tepi. Fiu tautolu feinga ke tau inu he fuʻu lele mālohi ko ē e vai he foʻi tepi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau tuku hifo ai e tepi ke kiʻi lelelele māmālie, pea ʻoku tau lava leva ʻo inu mei ai. Meʻa tatau e tauhi sipi ʻoku fai, ʻoku ʻalu atu ko ē ʻo sio ki he vaitafe ne tafe mālohi. Pea ʻoku ne fetuku mai leva e maka, tuva maka ʻo fokotuʻu ʻi he konga ko ia ʻoku ofi ki ai e fanga sipi. Pea ko e tafe mai ko ē e vai ʻo tau he maka mālohi. Ko e tuʻa maka ko ē ʻe taha, ʻoku tafetafe mālie ia. Pea ʻoku lava leva e sipi ʻo inu. Koeʻuhi he ʻoku hā, he ʻoku tafetafe mālie ʻa e vai ʻi heʻene tuʻu. Fāmili, ʻoku pehē ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, pea hangē ko e tokanga ko ē ʻa e tauhi sipi, ʻoku ne ngāue ke tafetafe mālie. Ko e hoko ko eni ʻo e mole pe ko e pekia ha taha ʻi he fāmili, mālō pē kei lava maʻu ʻetau fakakaukau lelei. Ka koeʻuhi ko e kelesi, pea mo e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo taʻofi ʻa e fuʻu faingataʻa, kae maʻu ʻa e tofu kī ki he tafaʻaki ʻe taha, pea ʻoku tau lava leva ʻo inu ai. Ko e taha e meʻa ngali vale lahi taha, ko e mate fieinua ha sipi, ko e mate ha veʻe vaitafe. Lahi pē vai ka ʻoku ʻikai lava inu, ko e fuʻu tafe mālohi. Tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi heʻene ʻaloʻofa. ʻOku pehē ʻa ʻetau loto lahi mo ʻetau iviʻia ʻi he hanga ʻe he ʻOtua tuku mai ʻa hono ʻAlo, ko e pā ko ia ʻa e faingataʻa ko ia ʻo e angahala. Pea tafe mai ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ko e vai pea mo e taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tau lava ʻo maʻu ai ʻa e inu, maʻu ai ʻa e moʻui. ʻIo, ko tokotoko mo ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. Pea neongo te u ʻalu ʻi he teleʻa ko ia ʻo e mate, heʻikai te tau manavahē ki ha kovi, koeʻuhi ko e hā? He ko e ʻOtua ʻoku tau feohi. Ko e ʻOtua ʻoku tau feʻao, ko e ʻOtua ʻoku ne tataki ko ia kitautolu. Ko ia ʻoku ʻikai ke mole pe siva haʻatau ʻamanaki, koeʻuhi ko e ʻOtua ko ia ʻoku ne hanga ʻo tataki ʻa kitautolu ʻi he moʻui. Tau hiva tuku ʻaki e himi ko eni, 663. Pea ko e himi ia naʻe ngāue lahi ʻaki ʻi he taimi naʻa tau ʻi he meʻa fakaʻeiki ko ia ʻo ʻAkanesi, ʻo pehē ko e taha e ngaahi himi manako, pe ko e taha e ngaahi himi naʻe kau ʻa Tēvita Fīnau ʻi he tokoni hono fatu e himi ko ia, 663, ʻi heʻene tuʻu. Ko ia, tau kole pē ki he tau punake ke ne hanga ʻo teuteu mai himi, ko e 663 ʻo e himi, ʻosi pē ko ia pea te u fai atu leva haʻatau lotu nounou pē. Ko e fakalotolahi eni. Tama, ʻe ngalo ʻafē nai ʻaho ne tō ʻa e afā? Angi mei muʻa he matangi, vaka ne ʻikai tauala, ka ne fafana ʻa langi, mou vili atu ki muʻa, he ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. Silangi vai, pea ʻuhinga holo, he kuo tō mai ʻa e mui ʻakau. Veesi fakaʻosi. Ka kuo siʻi ni matangi, ʻikai ke heka peau. Fuʻu tafitonga ʻa langi ki he fonua ʻi mataʻu. Tā ne moʻoni ʻa langi, hono lelei ke ʻūkuma. Pau ki he kau matatali te nau aʻusi fonua. Sila ki vai pea ʻuhinga holo, he kuo tō mai ʻa e mui ʻakau. of you to have some few moments of silence to you to think and meditate and to thank and to praise God for the wonderful life of Soana. Kimuʻa ke tau lotu, ʻoku ou kole atu tau kiʻi fakalongolongo, ʻo ke fai hoʻo lotu fakalongolongo mo fakalaulauloto mo fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e moʻui ko ia ʻa Soana, ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua fakakoloa kitautolu, pea ʻikai ke ngata ai, kae manatua foki ʻa Lupeti, kae ʻumaʻā ʻa ʻAfa, pea mo e fāmili ʻi ʻAmelika, ʻi Fisi, ʻi Tonga, ʻi Nuʻusila, mo e ngaahi fonua kotoa pē ʻi māmani, ʻoku nau lotu mai pea mo kinautolu. Ko ia, ke mou kuikui, pe te ke ʻāʻā pē ʻo fai ʻa hoʻo lotu fakalongolongo, fakafetaʻi, pea ko e hili pē ko ia ngaahi mōmeniti siʻi, te u fakaʻosi atu leva ʻa ʻetau lotu. Ko ia, ke tau lotu mo fakafetaʻi. Loving God, we thank you for the life of Soana. Yet we mourn and yet we celebrate. A life so full of joy, full of happiness, and a life full of blessings, peace, and love. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Naʻa ke ʻomi ʻa e tokotaha ko eni ʻo fakakoloa ʻaki e manava ʻo Polini pea mo Sione. Pea koloaʻia ai ʻa e fāmili, ʻe ʻOtua. ʻO ʻikai ngata pē hoʻo fakakoloaʻaki ia ʻa e lotofale ʻo Lofanitani, ʻo fai ai ʻa e hapai, pea mo e fai fatongia ki fale tuʻuloto. Kae ʻinasi ai pea mo e siasi. ʻIkai ngata pē ʻi he falelotu Senituli Saione Foʻou, kae ʻinasi foki ai pea mo e kāingalotu, tā kei takaua pē. Pea tafe mai ʻa e kelesi ʻo mau ʻinasi ai, pea mau lava mai ke fakakakato ʻemau fakafetaʻi. Ongona pea ke tali ʻa e ngaahi lotu kuo hake atu ʻi he pongipongi ko eni ʻi he ʻAfiona. Mau lotu mo kole ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō pē ke hūfanga he fakatapu, fāmili. ʻOku ou fakamālō, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi. Mo e tau lama hao, tau aʻusia lelei mai e pongipongi. Naʻa fake taimi ke tau aʻusia ki he malaʻe, pea ke heka ki he fale kelekele ʻo Pauline Soana Tonga Havili. Fakafetaʻi ki heʻetau kau heni mo e houʻeiki, Sefanaia Tuʻitavake. Fakamālō ʻetau kau mo e fahu, Kelevina, Bernard Manako. Tau kau heni ko e ngaahi fofonga e fāmili. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha kehe. Tau fāmili kotoa pē ʻEiki. Tau kaungā kau ʻi he maʻalali. ʻEtau kai mo inu ʻi he koloa folofola. Fafanga kitautolu ʻe heʻetau sipi lelei. ʻOku kau ia ngaahi koloa fungani, tuku mai Tēvita Fīnau. Ko Tēvita Fīnau fāmili, ko e faifekau pule mālōlō ia ʻa e vāhenga motuʻa. Kau ta monūʻia ʻa e takai e ngaahi folofola mahuʻinga. Ta hoko ko e sipi ʻoku ʻi ai hono tauhi, tauhi lelei. Ko e kau fakafofonga ʻo Kalaisi, ʻo ta kaungā kau ai ʻi he kai mo inu ʻi he melie ʻo e folofola ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke toe ʻi ai ha lea moʻua. Tau nofo pē taimi eni e feʻiloaki mo e teuteu e fakaʻekeʻeke e malanga ki he ʻaho ni. ʻE fai e feʻiloaki ko e puha e tāpuni pē ʻi he 8:30. Ko ia feʻiloaki, ko e taimi feʻiloaki pē eni, ko e 8:30, ko e taimi tāpuni ʻa e puha. Mālō ko ia pē, mālō leveleva e malanga, kau tatau atu. ʻIo, tā ko e 8. Spend all your time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction. Oh, people, memories seep through my veins. It may be empty, or weightless, and maybe find some peace tonight. In the eyes. Thank you. time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction, oh, beautiful release. Memories seep through my veins. Let me be empty, oh, weightless, and maybe I'll find some peace tonight in the arms of the angel. Fly away from here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms of the angel. May you find some comfort here. So tired of the straight line, and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting. You keep on building the lies that you make up for all that you lack. It don't make no difference. Escaping one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all this glorious sadness that brings me to my knees in the arms. Pea ko hoku nima ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ha kehe. Naʻe ʻikai ke tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai ke tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 578 e himi, ko e himi manako ʻa e pekia, ʻo kātaki ko e meʻa ke tau hiva. ʻE ʻai fakaʻofoʻofa ʻi ho ngaahi lotoʻā. ʻEiki, mo e lao laumālie. Meʻa maʻange pau ʻi ho ngaahi fale tapu. Holi hoku ʻatamai ke maʻunga nofo ai. Monūʻia e lotu ʻeni, anuanu he lelei. Fonu siʻo fale ʻe he kelesi kehekehe. Tafe ʻa vai ola ai, ko e matapā langi. ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai. Mo mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa. ʻOku fonu homau loto ʻi he fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Mau ʻunuʻunu mai ke fai ʻa homau fatongia, ko e fakamāvae pea mo e kaunanga ni. Ka ʻoku mau tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e huluhulu hala pea mo e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku fai mai ʻemau moʻui, ʻo mau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Talamai ʻe he folofola, ʻoku nenefu pē ʻa ʻemau fononga, ka ʻoku huluhulu hala pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku feliliuaki ʻa natula ʻi he hala fononga ʻoku mau fononga ai, ka ʻoku kei maama pē ʻa homau fononga ko e kau ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ai homau laumālie ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hanga ke fakataha mo e Saame ʻo e ʻaho ni. Tuku ke mau falala atu ki hoʻo ʻAfio. He ko koe homau pā, ko koe te mau malu ai, pea ko e ʻAfiona te mau hao ai he hala fononga. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau lea ka ʻoku mau ongoʻi ko e kau angahala kimautolu. Ko e kakai kimautolu ʻoku mau ʻalu pē mo foki mei he ʻAfiona. Ko e kakai kimautolu ʻoku mau ʻutu mo lilingi mei he kelesi ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku mau fakamolemole atu ki hoʻo ʻAfio. Tuku pē muʻa ke mau hula atu ʻi he taʻataʻa naʻe lelepa ʻi he funga kolosi, kae ʻapaʻapangofua mo kimautolu faʻahinga angahala ni, mau fakataufolofola ki hoʻo ʻAfio. Mau fakamolemole atu koeʻuhi ko e tō hahake mo tō lulunga ʻa ʻemau fakafeangai ki hoʻo ʻAfio. Mau fakamolemole atu ki hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ko e ʻaho ko eni ʻoku mau ʻunuʻunu mai ke fai ai e fakamāvae pea mo e kaunanga. Ko kimautolu ia ko e ʻuli he ʻuli ange fā. Ko ʻemau moʻui ʻoku fonu ʻi he angahala. Kae fakafetaʻi he naʻe kei ʻofa mai pē ʻa e ʻAfio. Neongo hoʻo takalaki, ka naʻa ke kei ʻofa mai pē. Naʻa ke hifo mai ʻo pekia ʻi he kolosi, ka ke toetuʻu, ka ke hāʻele hake ʻo ʻafio he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai. Ke fakahāhā kiate kimautolu ko e hala ʻoku totonu ke mau fononga ai. ʻOku ʻikai ko e mate ko homau ngataʻanga ia, ka ko ha matapā ia ke mau hū atu ai ke maʻu ai e moʻui taʻengata. He ko e palōmesi ia naʻa ke talamai, te ke ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi, pea hili ko ia te ke toe foki mai ke maʻu atu kimautolu. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi homau laumālie, he kuo taumuʻa tonu homau fononga. Pea ko homau fehuʻi ia, ko e hā ʻoku mau ʻi heni ai? Ko ʻemau ʻi heni, ko e fononga atu ki ʻitāniti na, pea mo e moʻui taʻengata. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hanga atu koeʻuhi ko e ʻaho ni, pea mo hono ngaahi koloa, fai ai e fakamāvae pea mo e kaunanga ni. Pea ʻoku mau ʻilo naʻe hoko ʻene moʻui, naʻe hoko ʻa e ʻAfiona ko e hala ia pea mo e moʻoni pea mo e moʻui ʻi heʻene fononga. Naʻa ne ʻiloʻi ʻoku ʻi ai hono ʻEiki. Naʻa ne ʻiloʻi ʻoku ʻi ai hono ʻOtua. ʻOku ne ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ange homau laumālie, naʻe ʻi ai pē taimi naʻe fai ai e ʻahiʻahi kiate ia. Naʻe fai pē e tauhi, Neongo ko e kau tauhi kovi pē kimautolu, ka ʻoku mau hanga atu ko e tauhi lelei pē ʻa e ʻAfiona, ʻi he tauhi ʻa kimautolu ʻi he fononga. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio ʻaho ni ē pea mo e ngaahi fatongia mo e koloa ʻo e ʻaho ni ʻoku mau tui kimautolu ko e fefine ni ia kuo maau hono hala. Ka ko kimautolu eni ʻoku mau ʻunuʻunu mai ke fai e fakamāvae. Ko e koloa ʻo e ʻaho ni ʻoku ʻaonga ia kiate kimautolu ke mau kūmuni koeʻuhi ko e fonongaʻanga. Pea kei taumuʻa ai pē ʻemau fononga ʻo taumuʻa atu ki ʻitāniti na pea mo e moʻui taʻengata. ʻOtua ē, ʻoku mau hanga atu ʻa e ngaahi fatongia hono kotoa pē ke tau kau pē pea mo hoʻo ʻAfio. Mau hūfia ki hoʻo ʻAfio ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, houʻeiki, kau mai e fahu, ʻulumotuʻa mo kimautolu ni hono kātoa. Tuku ke fakamāʻopoʻopo kotoa pē homau loto ʻo hapai atu ki hoʻo ʻAfio. He ko e ʻAfiona pē taha ʻoku ke lava ke alasi e loto ʻo e tangata. Liliu kimautolu ke mau tui ai pē ki ho poto pea mo hoʻo folofola. ʻOku mau fai ʻa e lotu ni he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻEiki, fakatupu e ngaahi moʻunga, ʻe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi, ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi, lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻi he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho langilangi. ʻIo, ke ʻiate kimautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau ke ne hau, ke ʻoua te ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe, tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa e mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia, ko e hā ʻa e anga ʻo e sino nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻe ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa pea te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona, talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē. Kaekehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻa e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku ʻikai taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻa e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kaekehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻaefu pē. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻaefu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻaefu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻaefu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku maʻa hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia e folofola ko ia naʻe tohi, Kuo fōngia ʻa mate, ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo ikuna na? ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē, kae ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻa e piokalafi ʻo e pekia, Pauline Sioana Tonga Havili. Ko hoku hingoa ko Lopeti Havili, pea ko e tuongaʻane lahi taha au ʻa e pekia. Pea mou fakamolemole ʻoku ʻikai ke mau lava atu, koeʻuhi ko ha ngaahi ʻuhinga. Kae tuku mai muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu e piokalafi. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Pauline Sioana Tonga Havili ʻi he ʻaho 7 ʻo Nōvema, 1968 ʻi Suva, Fisi, ʻe ha ongo mātuʻa ko Tēvita Tali Meʻalahi Havili, ʻiloʻi ko Sione ʻAlatini Havili ʻo Kolomotuʻa pea mo Nukunuku, pea mo Pauline Barbara Grant Havili ʻo Suva, Fisi. Naʻe lahi taha pē ʻa Sioana ʻi he fānau ʻe toko fā. ʻA ia ko e pekia, Pauline Sioana Tonga Havili, Louise Lillian Havili Tuʻuholoaki, David Rupert Havili, tokotaha ʻoku fakahohaʻa, pea siʻi taha ʻafa, Kenneth Havili. Naʻe tupu hake pē ʻa Sioana ʻi Lofanitani, Kolomotuʻa. Naʻe ako ʻi he Lautohi Puleʻanga Lūhiapo, Kolomotuʻa, pea hoko atu ki he Kolisi Kuini Sālote. ʻI heʻene ʻi he Kolisi Kuini Sālote naʻe falalaʻanga ʻaupito ʻo ne hoko ko e matāpule ʻi he kolisi. Pea ne lavaʻi lelei e ngaahi feinga ako kotoa pē ʻi he kolisi. Naʻe nofo mai leva ʻa Sioana ʻo tokoni ki he ongo mātuʻa ʻi he ngāue fakatupu koloa. Naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha naʻe ui ʻe he ongo mātuʻa ʻa Sioana ke nau talanoa. Pea fakahā ange ʻe he ongo mātuʻa ki ai ʻoku na fakakaukau ke ʻave ki muli ke hoko atu ʻene ako. Naʻe tangi ʻa Sioana pea ne kole ki he ongo mātuʻa ke tuku pē muʻa e faingamālie maʻa Luisa, ko hono tehina, pea mo Lupeti. Pea nofo ai pē ʻa Sioana he tafaʻaki ongo mātuʻa, tokoni ke fakalele pisinisi mo e ngaahi meʻa kehekehe pē. Ko e hingoa ʻa Pauline, ko e fakahingoa ki heʻene faʻē Pauline Barbara Grant. Ko Pauline Barbara Grant, naʻe fāʻeleʻi mo tupu hake ia ʻi Suva, Fisi. Ko ʻene ongo mātuʻa ko Arthur Kenneth Grant, ko e tupuʻi ʻInitia mo ʻIngilani. Pea ko ʻene faʻē ko Barbara Phyllis Fesaitu Grant, ko e tupuʻi Sikotilani mo Rotuma. Ko e hingoa ʻa Sioana Tonga, ko e tauhingoa ki he faʻē ʻene kui ko Tēvita ʻAlatini Havili, ʻa ia ko Sioana Tonga. Naʻe fāʻeleʻi mo tupu hake ʻi Sauana, Lomaloma, Vanua Palavu, Fisi. Ko e moʻui ʻa Sioana naʻe ʻaonga lahi ʻaupito ki he fāmili. Naʻa ne tauanga ʻi he fānau hono tehina ʻo aʻu ki he mokopuna ʻuluaki, ko Esther Louise ʻOfa ki Lofanitani. Mo e fānau hono tuongaʻane ko ʻAfa, ko ʻAloha pea mo Liliane. Naʻe makehe pē ʻene ʻofa mo ʻene tōnunga, pea naʻe mahino ai ʻene lahi, he naʻe lahi taha pē ʻa Soana he fakamakapuna ʻo Tēvita ʻAlakini Havili pea mo Sela Tuʻifua Fīnau Havili. Ko Soana ko e fefine leʻo mokomoko, faʻa kātaki, faʻa fakamolemole pea lotu foki. Naʻe faʻa akonaki maʻu pē ki hono tehina, pehē ki heʻene ongo tuongaʻane. ʻI heʻene hiki ko ē ʻo nofo ʻAositelēlia, ko e meʻa lelei kotoa pē naʻe maʻu, pe maʻu hono nima, naʻa ne kuku ke siʻi ʻave ki Tonga, kia Lupeti pea mo ʻAfa. ʻI he taimi kotoa pē naʻe faʻa talanoa ai mo hono ongo tuongaʻane, naʻa ne kole kiate kinaua ke na tokanga ki he lotu, pea ke liliu ʻena moʻui ʻo fai ʻa e ngaahi ngāue naʻe fai tōnunga ʻe he fanga kui ʻi he siasi mo e fonua. ʻI he taimi naʻe hoko ai e fokoutua kanisā kiate ia, naʻa ne kole mai kiate au ke tuku muʻa ke foki mai ki Tonga ʻo tokoto pē ʻi Lopanitani ʻo tali ai pē ki Seanoʻa. ʻAho ni, toki mahuʻinga e koloa ʻi heʻene mole, pea ʻikai ke maʻu hano fetongi. Te u pehē mahalo ko Soana ko e Mata Telesa ia ʻo e fāmili, pe ko ha lolo ʻoku lingi ki ha tahi ʻoku hou. He naʻa ne ikunaʻi e moʻui ʻaki e lotu, ʻofa, faʻa kātaki, faʻa fakamolemole foki. Soana, ko e ʻaho ni, ʻoku moʻoni e lea mei he kolotau ko Pule, fuʻu heilala ko Tapungatata, ʻapi ko Tautaehoko, Fetoa pea mo Neao. ʻIsa, pea hangē mai naʻa ke siʻi moʻui koe, kau mate au. Ko e tatau ʻa e fāmili kiate koe Pauline Soana Tonga Havili, ʻaki ʻa e talaloto ʻa e kau maʻata ʻi he lotu fakakalisitiane ʻo pehē: ʻOi, ʻe fai fuoloa, ka ko e mate ʻe pau. Puli, kaveinga kotoa, ʻikai taumuʻa ʻe lau. Kane, fafana ʻa langi, ʻoua ʻe fingofua. He ko e kau matatali, te nau aʻusi fonua. Farewell, Pauline Soana Tonga Havili. Till we meet again, ʻofa lahi atu. Fakamolemole ke mou meʻa ke tau toe hiva ʻi hono 545 ʻo e himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toe, he ʻoku ne ʻuʻukunga mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai e malu. Talanoa kitaua, ʻa Tuʻa Maʻuʻilangi, Siaʻatā Paletua ke ta falala ai, taʻetao ke ta hanu, pe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. Veesi fakaʻosi. Neongo pē ʻe maumau he tau he moʻuiʻanga, mate ʻa e fakamanu, mole e falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liuaia. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu kia Sefanaia Tuʻitavake, fānau pea mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu kia Tongi, kau ʻAtoa, kātoa ki Pulelaʻā pea mo e fale ʻa matāpule. Tapu ki ʻapi ko Lofanitani, tau taʻehoko ē mo Fale Tuʻuloto, mo e ngaahi tuʻunga fale ʻo e fāmili. Tapu ki he talēkita paʻanga ʻa e Siasi, kae ʻumaʻā ʻa e kau taulaʻeiki mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Tapu atu ki he fahu kae ʻumaʻā ʻulumotuʻa. Tapu foki heni ki he pekia, Pauline Sioana Tonga Havili, ʻe fakatahatahaʻi kitautolu he maʻunga kelesi makehe ʻo e ʻaho ni. Tapu kia Luisi, pehē kia Tevita Lupeti, kae ʻumaʻā ʻAfa, pea mo e fānau. Tapu ki he faifekau mālōlō mei Aotearoa, pea mo e ongo kāinga. Tapu ki he sētuata, tauhi fakalaumālie ʻo e pekia, kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu, ʻofaʻanga ʻo e pekia, Takaua pea mo e ʻEiki. Tapu foki ki he faihiva, kae ʻumaʻā e kau hiva ʻeiki, pea mo e tataki ʻo e ouau, malanga fakamāvae, pea mo e ʻofefine ko eni ʻo e fāmili, kuo fai ʻa hono fakaʻilo mai he piokālafi. Tapu ki he kāinga ʻofa, maheni, kaungā moʻui, ʻe tala mo kāpui ʻa e fakatapu kae ʻatā ke puke e faingamālie ko eni, ke fai ai haʻatau malanga fakamāvae, pea mo e ʻofefine ko eni. Taha ʻo e lēsoni manako ʻo e pekia, pea mo ʻene himi 578, ʻa ia kuo tau hiva ʻaki. Ko e Saame 40, pea ko e veesi 4 konga kimuʻa, Monūʻia ka ko e tangata kuo tuʻu ʻene falala ʻia Sihova. ʻOku afuataha ia pea mo e tala ʻa e ongo palōfita, ʻAisea vahe 26, veesi 4. Falala koe kia Sihova ʻo taʻengata, he ʻia Sihova ko e makatuʻu lauikuonga. Selemaia vahe 7, veesi 7. Monūʻia ka ko e mafi ʻoku tuʻu ʻene falala ʻia Sihova, ko Sihova hono paletuʻa. Kaveinga: Falala koe pea tuʻu hoʻo ʻamanaki ʻia Sihova ka ke monūʻia. Ko e falala ko e meʻa ʻoku fakapapauʻi, ʻoku ʻikai fainoa pē, ʻoku kakato ki ai ʻa ʻete ʻamanaki, mo ʻete tokanga, mo e fakakaukau pea mo e tuʻamelie. ʻOku ʻikai fakakoloto pē, ka ʻoku fai ʻi he ʻilo pau mo e aʻusia. Lolotonga ʻa e ʻākilotoa ʻa e fatu Saame ʻo e ʻaho ni, ʻe he ngaahi faingataʻa pea mo e fili naʻe tuʻu takai ke loki ʻa ʻene moʻui. Naʻe ʻikai ke ne sio ki he kau fakamafutofuta ke tuʻu ai ʻa ʻene ʻamanaki, ka kia Sihova. Ko e kau fakamafutofuta ko e kakai ʻoku hīkisia mo tuʻu ʻenau falala ʻiate kinautolu pē. Ko e kakai ʻoku nau siokita ʻo ʻikai haʻapasia mo sio ʻOtua. Ko e faʻahinga ʻoku tafoki kākā, ko e kau afe ʻo tui mo falala ki honau ivi pea mo e ngaahi ʻotua ʻaitoli. Ko e ngaahi ʻaho ni, kuo hiki ʻa e falala ʻa haʻa tangata ki he ngaahi meʻa fakatekinolosia pea mo e ngaahi taʻau fakamāmani lahi ʻo e totonu ʻa e tangata mo e koloa ʻoku maʻu ʻe hono nima, pea mōlia ai ʻa e falala kia Sihova. Ka ʻoku fakamanatu mai he folofola manako ʻa e pekia, ʻoku monūʻia ha tangata, pe ko ha fefine, ha siasi, pe ko ha kakai, kuo tuʻu ʻene falala ʻia Sihova, he ʻia Sihova ko e makatuʻu lauikuonga, pea ko Sihova ʻa hono paletuʻa. ʻOku ʻikai ko e monūʻia pē ʻa e tangata mo e fefine ʻoku maʻu haʻane ngāue lelei, pe kuo maʻu hano ʻapi, pe ko ha taha kuo ne maʻu haʻane lulu pe foʻi loto, pe maʻu haʻane pepa sitiseni ʻAositelēlia. ʻE lau ia he sio ʻa e tangata ʻoku monūʻia ʻa e tokotaha ko ia. Tala atu, mālō pē. Fakamanatu mai ʻe he folofola manako ʻa Sioana, kāinga, ko e monūʻia ko ē ʻoku tuʻuloa mo lauikuonga, ko e tangata mo e fefine ʻoku tuʻu ʻa ʻene falala mo ʻene manako ʻia Sihova, ʻo ʻikai te ne mauea. ʻOku ne tuʻu maʻu ʻi he makatuʻu, ʻoku ʻikai liliu he tūkunga ʻa ʻene tui mo ʻene ʻamanaki lelei ki he ʻOtua ʻo Sēkope, ʻa hono paletuʻa. Ko e ʻOtua fēfē ia? Ko e ʻOtua ia ʻoku maʻu pē he fefaʻuhi, kae ʻoua leva kuo tō mai hano tāpuaki. Moʻoni ʻaupito ʻa e himi tānaki ki he faʻu ʻi heʻetau tohi himi ʻa e Uēsiliana fika 15. Tonga, fonua monūʻia, he ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Maʻu he koloa mahuʻinga ko e lotu fakafolofola, ʻoku mau hanga pē ki tuʻa, mālō hoʻo ʻofa homau fonua. ʻOku tau pōlepole ʻi hotau kiʻi fonua masiva, ʻa ē naʻe tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua ka naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Tala mai naʻe lotu ʻa Tahisi, ka naʻe ʻikai hao ai. ʻO tafoki pē mo Fisi, ka naʻe ʻikai haofaki. Ka ko Tonga, ʻoku kei tolonga mai. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku kei tolonga ai? Koeʻuhi pē ko e kūkū kaunaka hono fakamonū ʻa e koloa naʻe fai ʻa hono fakatoka ʻe he ʻuluaki fā. Ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Pea neongo ʻetau hiki fonua mai ʻo paea he fonua muli ni, koeʻuhi ko e ngaahi fakalahi ʻo e moʻui, ka ʻoku ʻikai mōlia ai ʻa ʻetau mataʻikoloa, ʻa e lotu fakafolofola, pea mo e falala ʻOtua. Ko e hā hano lahi hoʻo kiʻi tui mo hoʻo tauhi lotu ʻoku fai, falala koe kia Sihova ʻo fai lelei. He ko e halanga tāpuaki ia mo e monūʻia ki ho loto fale. Ko e falala kia Sihova ʻoku vakavakaō ia mo hono kātakiʻi ʻa e vaʻa tupe ʻo e hala fononga. Tala mai he punake, ʻe, te ne tauhi koe, ʻoua ʻe tālaʻa. ʻOka kuo ofi ke tō pē ho laʻā. Ka lolotonga hoʻo fou atu he teleʻa, ko e toki ofi moʻoni pē ia. Naʻe pehē hono fili ʻe he pekia ʻa e Saame ʻo e ʻaho ni, naʻa ne ʻauhē mai ki he fonua ni, pea naʻe ʻikai te ne ʻinasi he ngaahi monūʻia ʻa ē ʻoku mou maʻu ʻi he konitinēniti ni. Naʻe ʻikai haʻane pepa nofo fonua, pea naʻe ʻikai hano falalaʻanga he nofo taimi. Ko e nofo naʻe fai pē mo e tailiili ʻi he fonua muli ni, fonua mohu he fili mo hono pole. Ka naʻe ʻikai falala ia ki ha taha. Ko e lotu pē, ko e lotu pē, pea mo ʻene falala kakato ki hono ʻOtua. Naʻe hiki ʻa e kaveinga folau, ʻo ne fili ʻa Sihova ke tuʻu ai ʻa ʻene falala, he ʻoku pau ange ia he falala ki ha taha. He ko e tauhi naʻe fai ʻe Sihova maʻana, moʻoni pē ʻa e lau ʻa e pēteliake ko Tēvita, Saame 23 veesi 24. Pea neongo ʻa ʻete ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe Sihova ʻoku ta feohi. ʻOku ou tui naʻe ongoʻi pehē ʻa e falala kuo fai ʻe he pekia, he ko e fakaʻosiʻosi ʻa ʻene moʻui, naʻa ne kei falala pē ki hono ʻEiki. Naʻe ʻikai tuʻutuʻuni he mahaki ʻa ē naʻa ne hanga ʻo kaini loto ʻa hono sino ke hiki ai ʻa ʻene falala pea meia Sihova. ʻOku hangē ia ko e talaloto naʻe fai ʻe Paula ʻi he ʻIpiseli ki Loma vahe 8, veesi 35 mo e 38. Ko hai tū ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā, ʻo hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻosi atu ʻa e ʻaho mo e fai homau tāmateʻi, koeʻuhi pē ko koe. Seuke, ʻoku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe faʻahinga pule, ʻe ʻikai lava ke nau motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Ko e anga ē ʻo ia ʻoku tuʻu ʻene falala kia Sihova, he ʻikai ʻaupito fakamāvae ia mei he ʻofa ʻa Kalaisi. Tala mai te ne fou ʻi he afi, pe aʻa ʻi he vai, kae kei ʻāsili pē ʻa ʻene piki. Ko e taimi tatau, ka tuʻu ʻetau falala ʻi he ʻEiki, kau Kalisitiane, ʻe hanga he ʻOtua ʻo tuku hotau ngaahi fili kotoa pē ki hotau lalo vaʻe. Pea te tau ikuna neongo ʻa e tokolahi ʻa e matatau ʻa e fili. Ko e taimi naʻe tuli ai ʻa Saula pea mo ʻene kau toʻa ke fakapoongi ʻa Tēvita, naʻe haofaki ia ʻe Sihova koeʻuhi he naʻa ne falala kakato kiate ia. Neongo ko Tēvita ko e pāteʻitau, naʻa ne ʻapasia, ʻoua ʻaupito naʻa ne ala ki he pani ʻa e ʻOtua. Neongo naʻa ne tuʻusi pē ʻa e kapa ʻo e kofu ʻo e tuʻi. Pea tō ai ʻene lea ko eni ʻia 2 Samiuela vahe 22 veesi 2 pea mo e 3. Ko hoku moʻunga ʻa Sihova, mo e kolo kiate au. Ko hoku haoʻanga foki, ʻio, ko hoku hūfanga foki ʻoʻoku. Ko hoku ʻOtua makatuʻu, ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻa ʻeku falala. Ko e fehuʻi pē ia ke toe ofongi ʻaki kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ko hai ho falalaʻanga he ʻaho ni? Ko hoʻo ngāue, ko ho lakanga, ʻoku ke falala ki hoʻo fānau? Tuku hoʻo falala ʻia Sihova. Talamai ʻe Tēvita ʻi he Saame manako ʻa Siohana ʻi he pongipongi ni, monūʻia ka ko koe tangata kuo tuʻu ʻene falala ʻia Sihova. Kia Siope, neongo naʻe mole ʻa e meʻa kotoa pē naʻe tuʻu ai ʻa ʻene ʻamanaki, mole ʻa ʻene fānau, ʻa e monumanu pea mo e ngoue, pea mo e koloa kotoa pē naʻe fai teunga ki hono loto fale, naʻe ʻikai hiki ʻa ʻene falala ʻOtua, pea toe kanoni ʻaki ʻa hono taaʻi ʻa e hangatāmaki ʻe Sētane. Ko e talaloto eni ʻa e tangata falala ʻOtua: Naʻa ku haʻu telefua pē au mei he manava ʻo ʻeku faʻē, pea te u toe foki telefua pē. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova ai pē kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e mānava ia ʻa e tangata ʻoku tuʻu ʻa ʻene falala ʻia Sihova. Ka fai hano tala fakatātā ʻo e tokotaha ko ia, talamai ʻe Selemaia vahe 17 veesi 7, ʻoku hangē tofu pē ia ha ʻakau ʻoku tuku atu ʻa hono ngaahi aka ki he mangaʻi vai. ʻOku ʻalu atu ʻa hono aka pea maʻu moʻui, pea ʻoku lanu mata, pea ʻoku fua pē ʻi he toukai, pea ʻoku ʻikai haʻane teki pe manavahē. Talaloto ia ʻa e Saame 27 veesi ʻuluaki: Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? Fakatauange ke tuʻu ʻetau falala he makatuʻu lauikuonga, ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ia te ne ʻomi nonga mo e fiemālie mo fakatauʻatāina kitautolu mei he hohaʻa tuʻu ʻo e loto mo e fakakaukau. Fakatauange ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau hiki mai ki he fonua muli ni. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he paʻanga mo e koloa ʻo toʻo ai hota loto mei he ʻOtua ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē. ʻOua naʻa ngalo, talamai ʻe Siope, he ko hono pou ʻe fasi. Ko e tokotaha taʻelotu pē mo fakaʻotuamate. Ko e toe hiki ʻa e moʻui ʻo falala ki he ngaahi meʻa nunu movete ʻo e maama ko eni, kae tuku ʻa Sihova, ko ia ia hotau paletuʻa. Ko e ʻuhinga ʻo e falala ʻa e fatu Saame kia Sihova, ko Sihova ia naʻa ne ngaohi ʻa e kui ke sio. Ko Sihova ai pē ko ia ʻoku ne puke hake ʻa e mapelu ki lalo, pea ʻoku ne ʻofa ki he kau māʻoniʻoni. Ko Sihova ai pē ʻoku ne tauhi ʻa e kakai mei he fonua kehe. ʻOku ne fokotuʻu ʻa e uitou mo e tamai mate. Ko Sihova te ne hau ʻo lauikuonga. ʻOku ne hau ʻi he moʻui pea mo e mate fakatouʻosi. Talamai ʻe Saame 146, ʻIo, ko ho ʻOtua ʻe Saione, te ne hau ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Haleluia. ʻOua ʻe tuku homou falala kia houʻeiki, ki ha hakoʻi tangata ʻoku ʻikai ai ha tokoni. ʻOku mole ʻene mānava, ʻoku ne foki ki hono kelekele. Ko e ʻaho pē ko ia, ko ʻene ngaahi fakakaukau ʻoku mate. Kae monūʻia ka ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope, ko e ʻOtua ia ʻo Sioana, ko e ʻOtua ia hotau ngaahi fāmili pea mo e Tonga kotoa pē. Ko Sihova ʻa hotau paletuʻa. ʻOku tuʻu ʻene falala kia Sihova, ko Sihova ai pē hono ʻOtua ʻo lauikuonga. Naʻe pehē ʻa e manako ʻa e pekia he Saame ʻo e ʻaho ni: Monūʻia Ka ko e tangata kuo tuʻu ʻene falala ʻia Sihova. He naʻe ʻilo ʻe Sioana, ko e nonga pē mo e ungaʻanga ʻi he ʻaho ʻo ʻene faingataʻaʻia. Pea kuo ne tatau mai ki he tehina, kia Luisi, kae ʻumaʻā e ongo tuongaʻane, kia Tēvita Lupeti Moafa, ki he fahu mo e kāinga ʻo Tuʻivakanō, pea ki Fale Tuʻulotu mo e ʻapi ko Lofanitani. ʻE ngalo koā ʻafē ʻa e fale ʻo e fāmili ki Sauana Lomaloma, ʻapi ko Lotoʻā, kae ʻumaʻā Matafele, pea mo e Funga Muitoa. ʻIo, ko e fanga naʻe ʻiloa ko Tomba Vakaloloma. Kuo ne tau ʻa e tau lelei, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue, pea kuo ne tatau mai he ʻaho ni. Falala koe, pea tuʻu hoʻo ʻamanaki kia Sihova ʻo taʻengata, pea taʻengata. Toka, siʻi fānau tama, ka ko e tuofefine, ko e tehina, ko e ʻofefine ʻo e fāmili, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo Takaua mo e ʻEiki. ʻĒmeni. 591 e folofola himi, 591 ke tau hiva tuku. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngaue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi siʻi toki ʻofa taʻemotuʻa, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki ke anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo puke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu. Tapu mo Sefanaia. Tapu mo Pahu. Tapu atu ki he Faifekau Pule ʻo Vahafonua. Mo e Sekelitali. Tuku atu e kiʻi fakamālō mei he fāmili. Mautolu kotoa pē fāmili, ʻoku mau anuanu he kelesi kuo tuku mai ʻe he Siasi Takaua ʻia Kalaisi. ʻIkai te ha meʻa ʻe moʻua, ko e fiefia lahi pē ke tuʻu ʻo fai e fakamālō, fakafetaʻi, mo e hiva haleluia moʻoni ʻa e lau ʻa e Saame. Ko e haleluia, koeʻuhi ke mau kei lava tānaki e kelesi pea mo e ʻofa ʻoku fai mai ʻe he kāinga pea mo e siasi, mo e fāmili hono kotoa pē, mo e kāinga ʻofa. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea, leveleva e malanga, fakafetaʻi. Hallelujah.